Hi everyone, welcome back to my channel. So, my family members khan sob kinika ase? I hope sob bhal thakibo na. Aji moi aro Chishi Motors te ahi kena ase. So, takhan eta bike khan aro notun notun khan bi ahi kena ase. So, etu la moi update dibo karne ase. Etu location thakiko Block 3, Block 7 te ase. So, etu la moi bhal bhal location dibo de. Aro this time takhan toh kun bike etu mahina te bike hoile bi scooty khan lobo, takhan tanki full kuri kena petrol toh dibole ase koina tanki etu bi offer takhan di ase. So, aro etu price toh fix nohoi, aro negotiable hobo. Etu para price toh fix nohoi de. To takhan etu koina tate para price para bi apni khan ke negotiable kuri dibo. Apni khan ke etu jani di ase. Eta moi ekta ekta jai kena location aro bike khan dikhai dibo de. So, etu ase Chishi Motors. Aro etu toh takhan la bike showroom khan ase. Ena takhan aro Chishi Tire Service Center bi ase de. So, apni khan ke ekbar dikhai dibo. Bike khan notun notun ahi kena ase. Aro etu location toh bike koi dibo. Etu thakiko Block 7 thik. Etu para jaile Thilingku jala rasta ase. Aro etu petrol pump. Ena kurna etu rasta olop ahishe koile toh etu Zoological ja part ase. Aro yate olop ahishe koile toh apni khan yate bike khan toh enika line line kurina ase de. To apni khan sabo paribo. Etu location khan aro description te phone number dibo, nohoile bi apni khan sai jabo pare. Yate phone number ase de. Phone number etu ase, apni khan ke dikhai dibo pare. Etu ase bike toh Yamaha R15 V4 ase. Aro etu model toh 2024 aro registration Nagaland la ase. Apni khan sabo paribo de. Aro etu toh price toh 1,60,000 ase. 2024 la ase de. To etu negotiable hobo. Kinki ekbar dikhai dibo. Etu ase. So, aro second etu ase Yamaha R15 V4 2024 model ase, aro etu Nagaland registration ase, red color te apni khan sabo paribo. Apni khan sabi condition toh. Aro etu laga price ase 1,60,000, etu bi negotiable hobo koina janai di ase. Etu ase next toh Xpulse Pro 4V. Apni khan sabo paribo. Aro etu toh 2025 model. 2025 model ase. Aro ena kurna kilometer toh 1700. Aro price toh 1,60,000 ase. Hoile bi etu bi apni khan ke negotiable hobo. Aro etu toh Nagaland registration ase de. Aro next ase Royal Enfield Thunderbird. Aro etu toh Assam registration ase de. Aro etu toh asking price toh 1,05,000 ase. Hoile bi apni khan etu bi negotiable hobo. Aro apni khan etu months bitor te loile toh petrol free hobo de. Full tanki petrol bhorta hoi jabo. Condition toh sabo paribo. The next ase mane Royal Enfield Thunder 350. Aro etu Nagaland registration ase. Etu asking price toh 1,35,000 ase de. Hoile bi etu bi negotiable hobo. Apni khan ke etu bi janai di ase. Etu sabo pare de. So apni khan etu sabi ahi kena test drive kuribi aro lobi de koina janai di ase. Etu ase moikhan etu Assam registration Glamour 135 2024 la model ase. Aro etu asking price toh 75 ase. Hoile bi etu bi negotiable hoi jabo de. Etu Glamour 135 2024 model ase, Assam registration. Aro etu toh asking price toh 80 ase, hoile bi etu bi negotiable hobo. Apni khan ahi kena condition khan toh sabo paribo, test drive kuri kena apni khan price toh negotiable hobo de. Etu ase Xtreme 160 2025 model, Nagaland registration ase. Aru etu la toh kilometer 500 hi jai kena ase, 1,10,000. Hoile bi etu bi negotiable hobo de. Apni etu sabo paribo, NS Pulsar 125, 2024 model, Assam registration. Ena kurina etu bi asking price toh 88,000 ase, etu bi negotiable hoi jabo. Apni sabo paribo de condition khan, looks khan. Etu dust ase karne ase, nohole etu pura condition bishi tip top condition ase de. Aru etu ami khan ase Xtreme 2024 la ase, year 2024 aru Assam registration. Aru etu toh asking price toh 88,000 ase. Etu bi negotiable hoi jabo. Etu ase Bajaj CT 110, 2024 la ase, etu bi Assam registration ase, aru etu toh 65 ase, apni sabo paribo. Ena kurina etu bi apna negotiable hobo de. Aru etu ase Splendor Hero 2024 Assam registration. Aru etu la price tu ase 65,000 de. Etu bi negotiable hobo. Etu ase apni khan ahi kena test drive kuribi, check kuri kena lobo paribo de. Etu ase Yamaha FZS 2023 model, Nagaland registration ase. Aru etu toh asking price toh 1,10,000 ase. Etu bi negotiable hobo de. Aru etu ase Altroz, etu 2023 model ase, aru Assam registration ase de. Aru etu tu 65,000 ase, sabo paribo. Aru etu ase Hero Xoom, 2023 model, Assam registration ase. Sabo pare. Etu la price tu ase 68,000. Etu bi negotiable hoi jabo de. Aru etu ase Hero Xoom 2024 model aru Assam registration ase. Etu la price tu 70 ase. Etu bi negotiable hoi jabo de. So ekbar ami bhal para apni khan ke dikhai na loi jabo sabi. Moi etu video khan banai dise, apni khan koa nishina ahibi, ahi kena test drive kuri kena apni khan lobo pare na, test drive kuribi, ena kurina apni khan ahi kena taikhan la purchase kuribo pare. Aru ena kurina number khan ki ki ase description te dibo. Ena kurina apni khan aru tate loise koile toh petrol bi taikhan full tanki kuri dibo de. February month te, etu mahina te ahi kena loise koile. So jaldi ahi kena etu opportunity grab nakuribi, ahi kena apni khan test kurina lobo paribo de. And thank you so much, kun time ulai na moi la video sai ase, sab ke sab bless kuri dibo. Bye bye.